Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bir inşaatta daha beraber satmayın, buraya şömine yapacağız. Enteresan bir şömine olacak. Yarı şömine, yarı baca abi. Ekmek bacası. Ekmek bacası. Ama düz bir ekmek bacası olmayacağı kesin. Karşı tarafta kemerleri de kullanacağız. Birkaç yerine ışıklandırma atacağız herhalde. Şeffaf saçlar. Yapacağız bir tane. Siz değerli ustaların ellerinden inşallah çıkacak. Sağ olasın. Buraya bir ışıklandırma yapacağız. Buraya bir ışıklandırma Bir yapacağız. tane buraya. Bir tane de şuraya atabiliriz. Güzel. Atarsak bir de şuraya mı atalım dersiniz. O şey artık siz bilirsiniz onu. Olur, bir de atlayın. üstünün oluklarını yapacağız, tamam. Aynen atlayın. İnşallah. Şuradaki dereyi de halledeceğiz. Yakup Usta burada, Ercan Usta da burada, Mustafa Usta da burada. Yani arkamız sağlam, kafanızı yormayın. Allah'ın izniyle Sağ olun, atlayın. teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bacamız bitti. Şimdi yukarıdan yerlerini işaretledik. Kesimini yapalım. Bacağı yükseltmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, yerimizi bulduk. Hocam bir de şimdi tabandan Kesimini yapıyoruz şu anda. Şimdi biz burada 100 ölçek yapacağız. Kalk ya Bat abi ben. Nereye Makas da şeyleşmiş ya. Açmıyor beni. Bir yandan da açalım artık. Direksimizi çalıştıralım. Tabii olur. Şey yani buna dere, hocam buna dere der. Demircan. Dere atlayı onlar. Komple çocuksa bir tane ama dere yapacağız hocam. Zaman gibi olmuş. Yani o masrafı sana sarmayın kanalım. Elime saracağım kafamı. Yapacağım da hep böyle. Naylonlar çıktı. Hocam. Boşluğuna vuracağım, atlayın. Çekelim hocam da çekelim ya. Arkadaşlar, yer Bosur. Arkadaşlar, bacağımızın örmesini bitirdik. Şimdi sıvasına geçeceğiz. Bir harç karalım aşağıda. Bir de aşağıdan görünümüne bakalım. Aşağıda temizliği yapıldı. Sıvasını yaptığımız zaman
baca dibini yapması kalacak. En çok akıdan yerler baca dipleridir. Buralarda yapımını göstereceğiz birazdan. Şimdi aşağıya inelim. Aşağıdan harcımızı karalım, bir de görüntü verelim. Yani tekrardan yukarıya çıkarız. Ama o çok alevli anne. Dumanlı nasıl abi? Şunu yere at da bir şey yapalım. İyi olmuş. İyi olmuş değil mi? Olmuş. Hatta Allah'ın izniyle sıkıntı yok. Şu harcımızı çoğaltalım. Sıvasını da yapalım nasip olursa. Duman nasıl çıkıyor? Evet arkadaşlar, yukarının baca dibini yapmaya geldik. Malzemelerimizi hazırladık. Şimdi keselim. Arkaya 1 metreye 40 santim yapacağız. Gerisini yukarıdan alacağız. Şunları bir ayarlayalım. Kesimini yapalım. Makas boşta mı? Bu saç kalın. Şu an derideki değil mi? Elindeki 0.40 herhalde. Arkadaşlar onları 1 metreye 30 santimetre kenarlarına atacağız. 1 metreye 40 santim büktüğümüzde şu parçayı da üstüne atacağız. Karşıda kanam da ha. Hey. Keser mi? Burada. Aman ağam kenar. Hatta Allah'ın izniyle biz o konularda temkinliyiz. Eller al canım maşallah. Karanın içine hazır olmuş. Fazlasını alayım diye de. Onun arkalarında silikonla sıkıyorsunuz herhalde. Tabi hatta. Ondan yetmiyor değil mi? Şu birleşim noktalarına da silikon sıkacağız. Yukarıya gerek yok mu? Yukarıya mı? Evet. Atacağız. Onu en son şu üstünden şu an altına sokacağız. O da aynı böyle şuraya kadar çıkacak. Buralarını da vidalayacağız, çivileyeceğiz. Şu yerlerine de silikonla kayıracağız. Tamam. Eline akışır. İyi. İyi onu buraya. Birazdan sakın. Dur bakalım. Bayağı oldu ya. Üstünü mü takalım şimdi? Bir de şu üstünü geçirelim. Aynen. Bunu altına şöyle bakayım ya. Bak. Oğlum çocuk yaptığı işleri maşallah siz yapıyorsunuz şimdi değil mi? Aynen. Eskiden tabii canım ya. Hep olukçuluk yapar değil mi? Tabii ya, hep olukçuluk Hem yapar. ayet şey yapar. Sizin Mehmet abi bir şey yapar mı gene? Oluk yapıyor değil mi? Yapar.
Olup mu ya bana dediniz de dedim ya. Efendim abi? Hadi değdi. Ay Yakup yaylaya denk gelsen de o benim oğlum birinin çatının içine su atıyor Yakup kenara. Yaylaya çıkacağım hastaya mı? Yaylaya gideceğim ben. Sıkma. Giderken bakarız ya. Metron yapmış mısın? Herhalde oradan mı gelir, yukarıda kadar mı gelir bildiğim yok. Yaylaya çıkacağım Allah nasip ederse çıkarsa bakalım. Çelik silikonda bir icat dedim Yakup. Vallahi billahi ya. Yanmıyor da bile derim bu ya. Bizim elimize aldı bu ya. Aldı değil mi? Bu olmasaydı ne yapardınız bile derim. Şurayı sıfır yapardık. Ya da mepran çıkardınız. Nurlan da yok eski. Nurlan da yeni şey. Şu an üzerinde de bir devas yapmış. Gördünüz ya. Bu iş bitti değil mi? Şurası paşa. Allah'ın izniyle tutmayı. Silikonlaması aldı bir. Ne? Silikonlaması aldı bir. Silikonları sıktık mı? Yok Bac- yok bu silikon diyorum bayağı bir işi elimizden alır yani değil mi? Silikon inşaatta var ya bir devrim yani silikon. Değil mi? Oluklarda, saçlarda, borularda her tarafta kullanabiliyor. Tabii. Acelemiz yok. Bacağımızın Öyle dibi. bir şey bitirelim değil mi? Aynen. Dayı kaç tane tavuk var? Şunlar. Şuradan basalım. Şuradan basalım. Arkadaşlar bacağımızın dibi sağlamlandı. Silikonları sıkacağız. Şu iki yerlerine. Yok mu şimdi? Vidalarımızı açacağız, sağlamlayacağız. Başka yok. Bunun Sıvasına geçeceğiz nasip olursa hayırlısıyla. Hani Mustafa duvarlar çekmiyor. Yukarıya bacağı bir çıkalım. Üst tarafı serpmiştik. Orayı bir toparlayalım. Buranın serpmesini bitirdik. Yukarı serpmesini daha önce yapmıştık zaten. Şimdi oraya çıkacağız. Ondan sonra tekrar buraya geleceğiz arkadaşlar. Şimdi yukarıya bir çıkalım. Çekmiş değil mi burası? İyi, tamam, güzel. Evet arkadaşlar, şimdi bacağımızın sırasını yapacağız. Arkadaşlar bacağımızın sıvası bitti. Kenarının pirketini döşedik. Artık aşağı inme vakti geldi. Toparlanıp aşağı iniyoruz şu anda. Baca yapımız bitti. Şimdi zeminimize taş yunumuzu sereceğiz. Taş yunu üzerine mozaiğini atacağız arkadaşlar.
Hayırlısıyla bacamız tamamlandı. Getireyim mi harcı? Taşını sereceğiz. Berat dur bakalım. Omaya keseti şu maket. Bakın bıçağı getir. Mastar koyduğumuzda çizim verelim Kenar. Aynen elmasları şuraya da şöyle. Şu mastar ulan elleri çarptı. Destek başında tutmamız lazım. Şöyle beton payını vermemiz lazım. Bu da mozaik payını. Aynen. Hatta sen bıçakla bayağı iyi kesiyorsun. Hatta bıçağı az. Bayağı hediyelik. Bıçak çaktılar bıçağı lan. Aynen. Az öyle gibi. Ne? Bıçak çarpılak. Yo, Fransız bıçağı o. Usta şuradan bir tane daha getir onu da dikine yaralım oraya koyalım. Bir daha getir. Bunu çak payını. Ver abi. Aman Allah'ım toz lan. Kaşındır oradayım. Sen dikkatli çalış orada. Çok önemli şeyler. Tabii Hatıp dayı. İnsanlar ustaların elektrik işini bu işten çoğunu YouTube'dan öğreniyor artık ya. Artık her şey YouTube'da Vallahi artık. bak. İnternet, sosyal medya var ya. Tabii her şeyin ya. artık başı. Kenara kaldır usta yavaşça. Bir şeymiş bu ya taştan yapılıyormuş bu. Taş Evet yünü- onu okudum. Taş yünü değil. Taş yünü bu zaten. Taş değişik bir taşıymış bu. Adı taş yünde hiç şüphelenmediydim. Şu 5 onu şuraya koyalım. Şu düz abi. Arkasına pipet koyalım. Firket de burada. O asansörün yanında bulacağı da Bir de şu tarafına koysak yeter değil mi? enişteniz mi? Dayımız mıydı? Neydi o? Dayıoğlu muydu? Hala olur. Onu yakıp aradığında kafa bulacağız. Hiç düzgün cevap verdiniz. Ben mi yapalım? Evet arkadaşlar taş yünümüzü serdik. Üstüne mozaiğimizi atacağız. Tuzu serpeceğiz. Zemindeki ısı yalıtımını bu sağlayacak. Ama malzemeleri bir getirelim. Anladın değil mi? Nasıl dedin? Sabahları sula. Akşamları sulayıp yani dondurtturma. Ha, Yarısı tamam, dökelim tamam, poşetine. Şey yapalım. Gerçi şuraya gitmesin diye der değil mi? Böyle olmasa iyi olur. Evet. Aynen. Bir şey yapalım, ha? Isı yalıtımını bu sağlayacak. Hadi dayı. Taş yünü ve tuz. Fırına bir de cam yaparlar değil mi altına? O ısıyı tutması için. Bizim 90 çok mu olacak? Hatta şimdi yükselirse de iyi olmaz. Çok yükselmesin Hatıp dayı. Tabii tabii. Mozaiği de kalınlatacağız. Ha doğru doğru. Ama faydası çok olur. Ben biraz Neyse, biz mozaiğimizi bir karalım. Yakılan oraya ayarlaya dursun. Biz de mozaiğimizi kara duralım. Ha, öyle mi? Tabii. Ha, sıcağı atmaz. Yaşa. Arkadaşlar tuzlamamızı yaptık. Taş yünümüzün üzerine Götür şu önüne. su mu? Dur. Şu şeyleri Dur. şu betona yapışsın biliyor musun? O beton bayağı cızgırttırıyor şöyle. Taş yünü ıslansın mı? Önümde ıslansın. Hafiften Gerçi geçti. geçmiyor zaten taş Ha, yünü. tamam. Arkadaşım şu ön tarafına bir dokunacağız. Yavaşça şöyle gezerek bir de. Destekli şey de düşürmesin. O düşmesin. Öyle değil. Bir bakmadan. Aynen öyle. Kafayı vurma. Dikkat et. Burada. Şu an hava gelir la. Maçlara.
düzenli. Düzlendi artık bayağı güzelleşti. Ortalama 5 santim herhalde şey atıldı değil mi şu anda? Aynen. O da yeter biraz daha fazlası oluşuyor. Aynen öyle. Senin harcın yetiyor o zaman. Hadi be. Biz şu harçları toparlayalım. Boşa gitmesin, yukarıya mayaların üzerine şey yapıverelim. Geçiverelim. Mozaiğimiz de atıldı arkadaşlar. Şırlatıldı. Üstüne mermer konması kaldı bir. Yukarı zeminle. Şu görülen yerlerde şunlardan fayans yapılacak. Malzemelerimizi yıkadık. Bugünlük bu kadar.